Selamat datang, brother. Oke, kali ini kita kedatangan satu unit mesin lubang anjing jarum satu otomatis nih ya. Ini mesin lubang anjing, brother. Serinya yaitu, coba kita lihat. Itu serinya 814 strip 2. Cuman ini udah nggak jelas ya. Udah lama soalnya. Nah, mesin ini datang dari kemarin sih. Terus kita bongkar. Ini karena minyaknya nggak naik gitu. Ternyata selanya putus. Ini adalah box dari ini box mesin, box mesin, box minyak mesin yang lebih tepatnya ya. Brother serinya 814. Ini dia. Ini selangnya putus dia. Terus kita ganti pakai ini nih, pakai selang infus. Itu bisa sebenarnya sih. Ini juga asnya kita lepas nih kemarin kita lepas, terus gearnya juga kita lepas. Ini rencananya sih mau kita benerin bener-bener biar jadi enak dipakai gitu. Untungnya ini kondisi mesin seperti ini sekitar 85% masih full orisinil, walaupun ada yang udah gantian. Ini rotarinya juga udah gantian. Oke, nanti kita akan bahas lagi di lain waktu. Nanti kita juga akan setel bareng-bareng mesin lubang anjing brother seri 814 strip 2.